21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zaten nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thawngchimnak kan thawk ṭhan la. Dipejin Nakadwin khua cu sac ralkap nih hmun an khuar caah khua inn an khangh. Tayato khua zong inn 24 an khangh. American President Japan a phanh lioah Kawlram bawmhchanhnak pek ding in an duhnak an langhter. Shan hriamtlai RCSS le sac ralkap cu lungtlinnak minsen an thut. Kumkhat chungah CNDF ralkap pahleikua miphun le ram caah an nunnak a liam. Kumkhat chung CDF Thantlang le sac ralkap kahdohnak ah CDF minung 12 miphun le ram caah an nunnak a liam. Thantlang khuachung ah kahdohnak a chuak, inn zong a kaang ṭhan timi tlangtar pawl ka chim la. Dipeyin Nakadwin khua cu sac ralkap nih hmun an khuar caah khua inn an khangh. Tayato khua zong inn 24 an khangh. Sagaing ramṭhen Dipeyin peng um Nakadwin khua cu sac ralkap nih May ni 22 zinglei suimilam 8 hrawng in zanlei tiang khuachung ah lut in hmun an khuar i khua inn an khangh kong khuami nih Yangon Khetti media ah a chim. May ni 22 ah Dipeyin peng Nakadwin khua cu sac nih an khangh. Zing suimilam 8 hrawng in khuachung inn dihlak ti awk in an khangh. Zanlei tiang ah sac ralkap pawl cu khuachung in an chuak rih lo. Zoh khawh a si rih lo. Drone in an thlak i Nakadwin khua thlanglei inn 80 hrawng a kaang i zanlei ah khuachak lei an khangh ṭhan. Chun nitlak meikhu tom hmuh a si tiah khuami pakhat nih a chim. Nakadwin khua ah Sianglai High School a um i inntung 300 renglo a dirmi khua a si. 2021 December ni 7 zongah a voikhatnak sac ralkap khuachung lut in khuami paruk an kah hna i khuami inn ah lut in thil man sunglawi pawl an firnak khua a si kong theih a si. May ni 22 zan tiangah khuami khuachung lut kho loin khua in mengkhat renglo hlat ah innkangmi cu conh a si kong theih a si. Cu bantuk in Dipeyin peng Tayato khua zong sac ralkap nih May ni 20 ah inn 24 an khangh kong khuami nih Yangon Khetti media ah a chim. Tayato khua a khangtu sac ralkap ralhmun ser ning cu Yi-U Myo in an chuah lio ah Dipeyin phu fonh nih mei in an puahhnawh hna i a thi an um caah a pawngkam khua ah lut in mei an khangh kong theih a si. Sac nih khuami inn an khangh hnu ah a kaang lomi inn ah lut in thilri an fir i an herh lomi thil cu an hrawh ta hna kong theih a si. Thantlang khuachung ah kahdohnak a chuak, inn zong a kaang ṭhan. 2022 May ni 23 zingka ah Thantlang khuachung ah Kawl ralkap le CDF Thantlang kahdohnak a chuak i CDF Thantlang ralkap pahnih an i hliam, inn zong a kaang tiah theih a si. Tuzing kahdohnak hi Thantlang khua sianginn sang ah a si i CDF lei in minung pahnih hliamhma an pu. Thantlang sizungpi pawng inn zong a kaang cuahmah. Inn thum hrawng a kaang cang tiah theih a si. Atu ṭam hin sac nih Thantlang khua an khanghnak a voi 20 le voi riatnak a si cang i inn thongkhat leng an khangh cang tiah theih a si. Kumkhat chung CDF Thantlang le sac ralkap kahdohnak ah CDF minung 12 miphun le ram caah an nunnak a liam. 2021 May ninga Hakha le Thantlang kar kahdohnak thawk in 2022 May ni 23 tiang ah Chinland Defense Force Thantlang in minung 12 nih miphun le ram caah an nunnak an pek. Nunnak petu hna cu Salai Lian Ṭha Thang, Salai Khamh Thawng Lian, Salai Hrang Ṭhio Lian, Salai Bawi Za Uk, Salai Van Ṭha Ceu, Salai Ram Lian Peng, Salai Tum Kio Cung, Salai Khua Tin Thang, Salai Dawt Ṭha Cung, Salai Thawng Ṭha Peng, Salai Ṭha Hlei Sang, Salai Hrang Lian Hnin hna an si. Kumkhat chungah CNDF ralkap pahleikua miphun le ram caah an nunnak a liam. Chin National Defense Force CNDF ralkap le sac ralkap kahdohnak 2021 May ni 22 in 2022 May ni 23 tiangah CNDF ralkap in miphun le ram caah minung pahleikua an nunnak a liam tiah kan theih. Nunnak liammi hna cu Salai Cung Nawl Piang, Salai Thawng Zel, Salai Naing Aung, Salai Ṭial Hup, Salai Van Bawi, Salai Caw Sang Wing, Salai Tlang Than Ci, Salai Sap Din Thuam A, Salai Lal Ṭampi, Salai Bawi Rin Mang, Salai Ṭuan Nei Sum, Salai Salom Siang Thang Lian, Salai Lal Ropui, Salai Ngun Tin Hmung, Salai Abeniku, Salai Ro Than Zam, Salai Kap Za Thuam, Salai Lal Pek Thar, Salai Sui Thawng Lian hna an si. American President Japan a phanh lio ah Kawlram bawmhchanhnak pek ding in an duhnak an langhter. Japan ram ah American President a phanh lio ah ASEAN lungtlinnak phun nga hna cu American nih hlawt ding le sac MOGE cu sualphawtnak pek ding in Japan ram phanmi Kawlram mi hna nih an duhnak an langhter. Kawlram caah a ṭhahnem lomi ASEAN lungtlinnak phun nga cu hlawtpiak ding in an langhter hi a si. Lamzawh in an langhtermi ah May ni 11 in ni 33 kar tuahmi US ASEAN Special Summit phun nga hlawt ding kong, MOGE nih mithahnak hriamnam a ngahnak le tangka luhnak a simi cu a ran khawh chung in phihkhar piak ding kong, American dirhmun in Japan cozah cu Kawlram kong le a ran khawh chung in democracy hmuh khawh ṭhannak ding ah atu nak ṭha deuh in forhfial ding le nawlpeknak chiahpiak ding in an hal hi a si. Shan hriamtlai RCSS le sac ralkap cu lungtlinnak minsen an thut. Shan ralkap a simi RCSS le sac ralkap hna cu lungtlinnak minsen thutnak an ngei tiah theih a si. Shan hriamtlai Restoration Council of Shan State RCSS Chairman Yosis le sac ralkap lei in Lieutenant General Yapi hna cu nizan ah Naypyidaw ah tonnak an ngei tiah theih a si. Zei bantuk lungtlinnak minsen dah an thut timi kong ah zeihmanh theihmi le fiantermi a um rih lo. RCSS hi 2021 February thla in Min Aung Hlaing nih uknak a lak hnu ah sac ralkap he a voikhatnak tonnak an ngeih hi a si. RCSS hriamtlai phu hi Shan-ram thlanglei ah a ummi an si i Min Aung Hlaing uknak lak hnu ah sac ralkap he aa kap lengmangmi an si. Asinain Shan-ram hriamtlai phu dang SSPP le a dangdang hna he zong i rem loin buainak an ngei lengmang. 21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.